Кодат филологиянь факультетэнь студенттнэнь икелепелев перспективаст, мейсэ сынст талновты? Ды мекевланг, кодат стакачинзэ улить СМИ-нть, кодат сынст тематикаст и кодамо стакачиде сынь сёрмадыть. Истямо вастовома-диалог ютась Огарёвонь лемсэ университетэнь филологиянь факультетсэнть. Инжекс кармась Виталий Калугин, печатень ды информациянь министрась, Анатолий Чушкин, национальной политикань министрась, ды Николай Петрушкин, «Эрзянь правда» газетань редакторось. Австак. Сейчас вместе судов, что филологическое факультетсэ журналистикань отделение есть, кона аноклай журналист синьба редакции что аж республикасонок там редакции и национальной, косо афоль покоде минь выпускник. Симби Саранская, и районная газета неса. Судав, что минь выпускникенке ламотне и федеральной э, журнал газетава и телевидение радио работает. Виталий Калугин кармась министракс а умок. Секскак сон корты неть вастовоматне лездыть тензэ седе парсте теевемс содавиксэкс. Мезе ланга неень од ломантнень ули мелем содамс СМИ-нть коряс. Течи вот кармить СМИ-нть стакачитнень ланга кортамот, кода арсят, мезе а саты национальной СМИ-нтень? Национальной СМИ-тнень? Паряк, та-кодат од мельть, од вийть косояк, од вановкст. Сень лангс мезесь моли, ютавтови, од вийть нать а сатыть. Секс мекс минек раськенть касомазо те аволь вейке ломанень тев, те весе раськень тевезэ. И зярдо весе раськесь карми тень кувалт важодеме, тень кувалт седе тов молеме, путомо весе вийсэнзэ, мон арсян, весе лиси. А тон ловнат вот тень национальной издания Дениса? Ну, ловныцятне, но пока не печатаюсь. Мон арсян, что пингсь ютась и монгак эсь вийтнень национальной изданиясо важодян. Аволь ансяк студенттнэнь ульнесть кевкстемаст. Николай Петрушкин кортась сень, келя национальной печатной нолдавкстнэ кадовить электронной технологиянть эйстэ. Паряк пароль бу полавтомс форматонть. Мезе лангс министрась макссь каршо вал. Важодемась тень коряс моли, курок минь несынек кулянь лентанть национальной кельтнесэ. Юрий Мишанинэнь, кода филологиянь факультетэнь деканонть, талномазо сеньсэ, а сатыть студентт, конатне кортыть мокшонь ды эрзянь кельтнесэ. Решениятнень ютксто вейкенть сон корты целевой набортнэнть. Национальной проблемась кодамо, что ламо ломантне, конатнень тятястнэ, атястнэ мокшот, а сынь кортыть рузкс. Даже если сявомс велень ломантнень, сынь ицнэ кортыть рузкс, те мон арсян те самай главной вот проблемась минь сейчас эрявсынк. Кода сонзэ решамс? Кода решамс? Эряви сразу од пингстэ, эйдень пингстэ прививать эсь жабатненде мокшонь эрзянь кельтнень. Истят вастовоматне мельстуицят ды лезэвть аволь ансяк студенттнэнь туртов, истя жо эсь журналисттнэненьгак. Эсь ловныцянзо ды ваныцянзо марто сельмеде сельмс кортазь, журналисттнэ чарькодить, мезесь а саты неень СМИ-тнесэ, мезенть эряви кастомс-кепетемс, мезенть паряк полавтомс. Мезе жо студенттнэнь коряс? Паряк, те вастовоманть мельга национальной журналисттнэнь лемест поладовить од лемсэ. Од вий мокшэрзянь эстрадной моронь фестивалесь те иестэнть ютавтови кеменцеде. Эрьва иестэ эрьва кодамо Мордовиянь ужинетнестэ ды сеть регионтнэстэ, косо эрить мокшотне эрзятне, састь тей морыцят. Невтемс, кодат сынст мазый морост. Нупалесь ульнесь пешксе. Ялатеке мокшодо ды эрзядо башка фестивалентень састь лия раськень ломанть, теевемс содавиксэкс мокшэрзянь культуранть марто. Фестивалентень састь 30 пелькстыцят. Кие-бути тесэ васенцеде, кие-бути уш содавикс жюринтень ды ваныцятненень. Те фестивальсэсь мон уже, кода меремс, участвую ветеде. И каждый раз. Все, кода меремс, кепедян эсь вий, ванан лията ломантнень лангс, кинь кодат, кода меремс, соперничество моли. И мон каждый вачтан эсень эйстэ лиякс. Од вий фестиваленть иестэнть алтызь Россиянь кинонь иентень. Те неявсь репертуарсонтькак. Концертэнь программась пек сюпав. Моротне гайгить эрьва кодат. Мокшэрзянь раськень моротне лия лувсо, мокшэрзянь композитортнэнь морост, содавикс эстрадань моротне, конатне ютавтовить мокшонь ды эрзянь кельтнес, конатне ютавтовить мокшонь ды эрзянь кельтнес, авторской морот. Весе явовсть вейкест-вейкест эйстэ аволь ансяк вейке омбоце ёнов а молемасо, истя жо покш налксемань маштомачисэ. Ваныцятне маризь сехте паро мокшэрзянь моротнень. Минь ванцеськ коданя аштининь национальной культурань, кода мокшонь эрзянь моротне уставасть морамо эстрадной направлениясо. Вот. Ну и все-таки эсь кельсэнть, те монень тядянь келезэ монень так приятно, зярдо марясынь, особенно зярдо лисить эсь районстон или Теризморгасто ней те, конечно, ну, афнайняйнцайть, и иногда даже, кода мерить сельветник шарфтыть. А молить вейкест-вейкест ёнов пелькстыцятнеяк. Тезэнь кочкавсть 14 иестэ саезь 45 иес. Школасо тонавтницят, студентт, эрьва кодамо таркасо важодицят. Вейсэнди эйсэст вейкесь – морамонтень ды тиринь келентень вечкемась. Алина Герасимова сась Ковылкинской ёнкссто. Тейтересь тонавтни вейксэце классо ды сась фестивалентень васенцеде. Сон руз, ансяк моры мокшонь кельсэ шуди мокшось моронть. Алина ёвтнесь, мекс кармась пелькстыцякс. Сонзэ мелезэнзэ тусь мокшонь келень мазычизэ ды гайгемачизэ. Седе икелев арсеманзо, тонавтнемс келенть седе парсте, маштомс лангсонзо кортамо. Ирина Вершинина Од вий фестивальсэнть моры ламо иенть перть. Аволь весть ульнесь омбоце степенень лауреатокс, васенце степенень лауреатокс ульсь, зярдо морась дуэтсэ. Конкурс, он считаю, что эряви ютавтнемс дальше и дальше, чтобы развивать национальный кель, чтобы авкстались, мокшот, эрзят. Главное, конечно, участие, невтемс френкань, что минь келень, келень, содасазь, келень, кельсазь, что минь Мордовия поддерживаем и всегда поддерживаем. Морамонь маштомачизэст ды сценической культуразост конкурсонь пелькстыцятнень жюрись путсь питне колмо номинациява: сольное исполнение, ансамблевое исполнение ды авторское исполнение. Фестивалень гран-принть максызь Ромодановань ёнксонь Ялганятне трионтень. Коллективень ветицясь Геннадий Явкин, Мордовиянь заслуженной культурань важодицясь. Эрявикс конкурс сейчас но сон максы од вийть минень кие ушоды морамо. Вот, ушоды минь республикасонть, районтнэсэ. Вот те Сашин Бехтелеевасто, эрькизэне од ломать, од морот, од композитор есть. И те, конечно, пек паро. Сейчас мес ну, мокшонь эрзянь кель сон ары, сон гайги. Од вий фестивалесь тагояк невтизе. Национальной моронь культурантень ды тиринь келентень мелесь касы иеде иес. Анна Дмитриевна Гагаринань лемесь парсте содавикс сеть тонавтыцятненень ды тонавтницятненень, конат важодсть ды сайсть превть ютазь пингень 90-90 иетнестэ. Анна Гагарина Мордовия Республикань заслуженной тонавтыця. Сонзэ лавтовонзо удало 43 тонавтомань марто сюлмазь важодемань иеть. Чачсь Анна Дмитриевна Карнай велесэ Кочкурбуень ёнкссо, сокицянь, видицянь раськесэ. Тетянзо аванзо эрямосонть важодемась ульнесь сатышка. Сыненст ламо мезе савсь теемс, ды ялатеке удалась тенст стявтомс велесэ колхозонть. Тетязо Анна Дмитриевнань мельс эзь кадово, секс мекс сон рана тусь эрямостонть. Анна тейтерьканень ульнесь ансяк вейке ие. Тетянзо куломадонть мейле чачсь вишка сазорнэст Маша. Апак вано стакачитнень лангс, конатнень марто вастневсь Наталья Васильевна, ськамонзо трясь-кастось кавто тейтернеть. Сонзэ мельсэ ульнесь максомс эйдензэ туртов содамочить. Эрьва чине 5 вайгельбень ютамось кудосто саезь школа видьс. Анна якась паро мельсэ ды тонавтнеськак пек парсте. 1941 иесь полавтызе весементь. Ушодовсь Ине Отечественной войнась. Тейтернентень ансяк топодсть 11 ие. Даже ледстямс те пек трудно, невозможно. Вишкине ульнинь. И все-таки те войнась монень пек стакасто, пек стака войнанть эйстэ. Минь, минек мезеяк арасель, весе мезе ульнесь, весе фронтов кучинек. Вот минсь ярцынек мезде, тикшиде. Вот ельдяначку, клевер и лия тикшить, картушкат, кода вот тунда солыть, и вот картушкатне кадовикснэнь пурнынек, и минь лепошкине теинек, ярцынек. Пек трудно, невозможно ульнесь. Но минь веси кода-бути хотели, чтобы победил минек масторось. То есть минек началось победил фашистный. Вот, чтобы минь опять эрявлинек истя, кода икеле эринек. Ансяк тесэ таго Аня ды Маша тейтерькатнень учось зыян. Суралеенть чиресэ валонть кепедемстэ ормалгады аваст. Ды шкань ютазь сон туи эрямостонть. Кадовсть эйкакштне урозокс. Эрямскак ульнесь а мезе лангс. Скалонть, конась макссь ярсамопель, саизь долктнень кис. Секс мекс сынст раськесэ арасель мезеяк кучомс фронтс. Кавтоненек сазором марто кадовинек, эринек, кавтоненек. Вот. И мезе дальше, мезе минь хотел мон тонавтнемс. Пек монь ульнесь желанием врачом улемс, потому что и тетям, и авам сэредсть и кулость лецямс ломатнень. Но кода-бути желанием пек покш ульнесь учителем улемс. Ну и вот поэтому и мон и алго Саранское, туинь. Вот тосо поступила, значит, педучилище имени Горького назывался педучилище. И тосо мон карминь тонавтнеме. Тосо колмо отделения ульнесть школьное. Дошкольное и физкультурное. Мон школьное отделенияс. Вот прядыя педучилищенть и карминь максть монень диплом учитель начальных классов и старший пионер-вожатый. Стакальть педучилищасо тонавтнемань иетне. Ялго 25 вайгельбеть якась Карнавеленть видьс. Кескавсо ансяк аламошка ярсамопель сазоронзо туртов таргонть перть. Ансяк мелесь улемс алкуксонь тонавтыцякс. Кассь эрьва чине пек виевстэ. Ды знярдо Анна саизе дипломонзо, кармавтоманть вельде тусь Дубенкабуень Кобале велев. Тосо роботынь колмо иеть, пионер-вожатыйкс роботынь. Ну, сестэ и ней, если вот как вот историк мон, если сейчас сравнить се поранть и неень поранть, разницась пек покш, невозможно покш. Сестэ учителентень кода-бути это учителесь ульнесь главной. Вот. Весе вечксть учителенть, подчинялись учителенть, и весе-весе. А ней другое. Сейчас по-другому. Ней оно, школатне марян эрьва мезть. Анна Дмитриевнанень савкшнось важодемс эйкакш марто интернатсояк. Кода бу стака аволь уле, весе кавксо иетнень тонавтыцясь ледстни лембе валсо. Весементь, мезе сонензэ удалась неемс ды содамс интернатсо, сатотсь эрямонть перть. Эрямосо кежей шкатнень марто вастовомась теизь сонзэ седеяк виевекс. Сон кеместэ важодсь эйкакштнень тонавтоманть лангсо. Сась Федя мирдезэ армиясто, ды Анна сонзэ марто кармась эрямо Веряло Тавла велесэ. Кудораськесэ чачсть эйкакшт. Кавто тейтернеть ды цёрыне. Те шкамс Анна Дмитриевна кенерсь саемс высшей образованиянть. Поладызе историянь ды обществознаниянь тонавтомо васняяк Пакся Тавласо, седе мейле Сараношонь 91-це школасо. Тонавтомасо ёрокчись, келей содамочитне, тонавтомань лувтнень содамось ды, нама, эйкакштнень ды вейке тевень топавтыцятнень домкасто чарькодемась. Те весемесь эзь кадово ве пеле ды мельтеме. Анна Гагаринанень максозь Мордовия Республикань заслуженной тонавтыцянь лемесь. Монень макссть заслуженный учитель не только заслуженный, монень монь трудом минек масторось пек оценил. Вот, мон получинь орден знак почета, заслуженный учитель Мордовии, отличник просвещения и медаль ветеран труда. Кроме того, монь еще наградили юбилейными медалями. Ёроков ды превейдеяк превей тонавтыцянть лавтовонзо удало зярыя тонавтомань иеть. Сон ары невтемакс зярыя од тонавтыцятнень туртов. Те шкамс ламотне тонавтницятнень эйстэ покш сюкпрянь ёвтазь ледстнить эсь вечкевикс тонавтыцяст Анна Дмитриевна Гагаринань. Чевте ды лембе седей марто тонавтыцясь малавикс ломантнесэ бажи неемс ансяк весе паро ёнкстнэнь. Анна Дмитриевна эйкакштнень туртов ульнесь ды кадовсь ёроков тонавтыцякс ды васняяк малавикс ломанекс. Сон свал снартнесь содамс, кода эрить сонзэ выпускникензэ. Вейсэ сынст марто кенярдсь важодеманть ды эрямонть изнявкстнэнь лангсо. Талнось сынст кис, знярдо лиснесь мезе-бути берянь. Эсь важодемасонть сонензэ удалась теевемс малавиксэкс, вечкевиксэкс эсь тонавтницятнень ды обществанть туртов. Сонзэ тиринь эйкакшонзо, нуцьканзо, патянь тейтертне, сонзэ лангс ванозь, тусть теке киванть. Сынст раськесэ лововить колмо пингень тонавтыцят, конат алтызь эсь эрямост эйкакш марто важодемантень.